Sosok Anang Ardiansyah yang mungkin orang kenalnya itu sebagai musisi, maestro lagu Banjar. Nah, pasti bagian pian suah mendengar lagunya. Iya. Bapak Rizwan, wah, sosok seorang ayah dan sebagai sosok seorang musisi. Iya. Oh. Baik abah seharian itu memang sidin disiplin. Sidin mengutamakan keagamaan. Jadi sampai terkenal di kampung tuh sidin tuh orangnya keras lah, maulah lagu tuh sidin istilahnya imbah sembahyang maghrib memicik pulang ke anu, ke apa istilahnya, ke keyboard halus tuh. Nggih, nggih. Memicik sidin, ambil sidin gitar, main sidin. Waktu zaman Jepang itu menurut kisah sidin ini, sidin sempat dibawa dibutah oleh mama sidin waktu dicari orang. Diburu lah bahari itu. Diburu sampai bukah ke muara itu, apa ngarannya, ka Kaltim. Jadi dentingan-dentingan lagu Dayak itu terekam di instrumen-instrumen lagu Dayak itu terekam sidin, sidin diberi kelebihan oleh Allah Taala merekam sesuatu itu cepat mencerna gitu. Iya, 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 iya. Nah, itu nang kada diisi oleh kita kan, diisi Banjar, tapi orang Banjar yang ada di perantauan. Ciptalah lagu Paris Barantai waktu itu. Undang Banua lah akhirnya memotivasi band-band Banjar akhirnya naik. Sampai lagu orang mengiau burung aja, Panglima Burung tuh jadi lagu. Iya, iya. Dan itu hanya sidin nang kawa menangkap, yang lain masing-masing ya. Soalnya nada orang Banjar nih balur banyu. Barambai rambai. Nah, ya itu. Lagu Kasih di Luhuk Badang Sanang. Makanya sidin waktu itu kan sempat kasurupan jua. Sidin di situ masuk ke candi itu sidin kasurupan aku aja. Makan anu kambang itu sebaskom kada berasa aku. Kayak saja kayak ini sidin tuh masuk rumah sakit. Nggih. Rumah sakit tuh dibom Jepang. Lalu kada bakuburan itu pang hilang. Iya. Ini bahari di sini aja orang menyambatkan orang kejadiannya nih. Ini di sini aja. Oh, di situ. Sini ya, sini berdoa di sini, sini. Karena ada kuburannya, karena apa, rumah sakit itu dibom Jepang. Mungkin ini bisa dilengkapi dengan buku yang Abah Raja Ai kami tulis ini bersama kawan Inas Nasrullah. Nggih. Jadi gasan bagian pian yang handak tahu biografi tentang Abah Anang Ardiansyah, bisa pian kena membaca buku ini, Abah Raja Ai. Kena ada nomornya di bawah sini. Bilanya pian handak mendapatakan buku ini, langsung aja hubungi nomor nang ada di bawah sini nah.